Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah Sayyidina Muhammad ibn Abdullah wa alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum lillah wa la hawla wa la quwwata illa billah. Amma ba'du. Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam beliau mengatakan, "Shallu kama ra'aitumuni usalli." Sembahyanglah kalian sebagaimana kalian melihat aku sembahyang. Nah, itu perintah Nabi. Saya kira kita ini dalam sembahyang itu, ketika sembahyang itu kita melihat Nabi sembahyang. Nah, melihat Nabi itu bagaimana? Maksudnya melihat Nabi dengan mata hati. Pintangan mana kita melihat Nabi? Pintangan mana? Bagaimana kita melihat Nabi? Nah, dengan cara apa kita melihat Nabi? Salah satu caranya adalah dengan ketika kita ingat bahwa yang kita gawi ini adalah dahulunya digawi oleh Nabi. Ketika kita takbir, kayak ini Nabi takbir. Ketika kita ma'andak tangan, kayak ini Nabi ma'andak tangan. Ingat terus, ini gawian Nabi, ini gawian Nabi, ini gawian Nabi. Jadi artinya nang kita pandang itu kada lagi, ini gawianku, ini perbuatanku, ini ampunku. Bahasa almarhum Guru Zuhdi, kada ada lagi kisahku, nang ada kisah Nabi. Nang ada kisah Nabi. Nah, itu akhirnya dahulu kekuatan hati nang ingat lawan Nabi, bahwa ini gawian Nabi. Itu mata hati dahulu terbuka nih. Mata hati nang terbuka. Katuhukan ingat lawan Nabi. Akhirnya apa? Nih, cahaya nang ada di hati ini akan memancar ke mata. Lalu mata ini akan kontak dengan mata hati. Sehingga mata ini akan bisa melihat apa yang dilihat oleh mata hati. Karena cahaya nang di mata hati tadi nih memancar sampai ke mata. Lalu mata ini melihat apa yang dilihat oleh si mata hati. Ketika mata hati ini melihat Rasulullah, maka mata zahir ini pun akan melihat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Para ulama mengatakan bahwa gawian Nabi itu berkisar antara wajib dan sunat. Nang wajib, nang rukun-rukun sembahyang itu, nah itu wajib jelas, itu gawian Nabi. Lalu nang rukun sembahyang nang 13 itu nang wajibnya. Nah, ternyata bahwa dalam sembahyang itu ujar ulama ada 500 sunnah. Mulai awal hendak sembahyang sampai selesai sembahyang dihitung oleh ulama, ternyata kada kurang dari 500 sunnah sembahyang ada situ. Nah, jadi amun kita paling tidak tahu bahwa ini adalah sunnah gawian Nabi, walaupun kada wajib, tapi ini Nabi menggawi, Nabi kayak ini. Kan kita ingat, berarti hati kita ta'alluq, terkait, terhubung lawan Nabi. Nah, kalau ingat kali 500-nya, berarti dalam sembahyang hati kita connect dengan Nabi 500 kali. Katuhukan connect, akhirnya terhubung juga, terhubung.
Ujar ulama, lis-salati sunanun katsiratun, bagi sembahyang itu sunnah yang banyak. Nadhkuru minha, kami sebutkan, minha sebahagian dari sunnat sembahyang itu, khamsami'ati sunnatin faqat, 500 sunnat saja. Saja nyenengin nah 500 sunnat. Ini cuma di sini sebahagian aja. Kayak apa alimnya orang bahari ini tuh. Nadhkuru minha khamsami'ati sunnatin faqat, kami sebutkan dari sunnat sembahyang itu 500 sunnat saja Jesiden. Berarti banyak lagi. Berarti banyak benar lagi. Ada mengatakan sunat sembahyang itu sampai 660 sunat. Bahkan ada mengatakan bahwa sunat dalam sembahyang itu sampai 1000 sunat. Jadi aja musannif ini menyebut cuma 500 tuh sebahagiannya aja. 500 itu sebahagiannya. Wahia, bermula dia nang 500 sunnat. Catat nih amun kade ada tahu enak. Pertama, al-adzanu, azan. Nah, itu gawian Nabi itu. Nabi bila nak sembahyang ada tuh menyuruh sahabat azan. Nah, jadi waktu azan itu hakikatnya Allah nang bekiawan kita untuk sembahyang. Karena itu waktu azan itu jangan hendak bepandir, apalagi melihat TV. Apalagi melihat TV. Jangankan melihat TV, jangankan bepandir dunia, kita haratan bebacaan Quran. Orang azan disuruh baranai, sahuti azan itu. Karena ini panggilan Allah, panggilan Rasulullah. Bila masuk waktu, Nabi menyuruh Bilal tuh, jadi Nabi Bilal azan Bilal tuh. Ya, jadi pada hakikatnya azan itu panggilan Allah, panggilan Rasulullah. Amun kita kada mahiran nih, sarik nang memanggil lawan kita. Kita biasa anak kita kiau kada hira-hiran sari kada kita. Kita biasa anak kita kiau kada dihiraninya sari kada. Ni Allah, ni Rasulullah memanggil kada kita hirani. Ada cagaran dapat keberkahan kita. Karena itu dari Imam Suyuti, termasuk penyebab mati su'ul khatimah adalah bepandir dunia ketika azan. Termasuk penyebab mati dicabut iman, bepandir dunia ketika azan. Jadi waktu azan itu berenai sahuti. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, sahuti. Nah kemudian sudah tuntung azan, perkenankan panggilan Allah dan Rasul tuh. Datangi masjid, datangi langgar untuk sembahyang berjemaah. Kalau kita aur, kalau kita sibuk atau baju rigat asa kada anu nah aja kada nyaman sembayang baju rigat kita niatakan imba sudah menyahuti azan lalu kita pasang niat, artinya kira-kira aku ni tuntung aur jam 1, nah pasang niat aku sembahyang zuhur jam 1. Nah sudah ada niat nang kaya itu artinya kita tetap menghormati panggilan Allah dan Rasul. Jadi sunat pertama azan.
Jadi jangan hendak bepandir-pandir dunia ketika azan. Itu akibatnya bisa mengakibatkan mati, tercabut iman. Yang kedua, al-iqamatu, qamat itu sunnah Nabi. Sudah azan hendak manggawi sembahyang, suruh Nabi pulang qamat. Itu yang kedua. Yang ketiga, al-intisabu qa'ima, tegak berdiri. Ini sunat sebelum manggawi sembahyang tuh sunat tegak berdiri. Jangan pina manguliat. Apalagi bersandar-sandar di tihang dahulu. Jadi waktu hendak sembahyang, hendak takbir tuh tegak akan dulu awak. Ini sunnah, ini gawian Rasulullah ini. Tanda kita ini semangat dalam apa? Dalam menyambut sembahyang nih. Semangat. Kita semangat hendak menghadap Tuhan. Jadi tegak berdiri ini sebelum takbir sudah tegak. Jangan sambil bersandar, apalagi manguliat nih tarawih nih. Nah, ini pindah hendak belelambat. Sudah imam hendak rokok, hanyar takbir juga. Itu jauh daripada sunat gitu. Sunat artinya tegak dulu berdiri. Hanyar bersiwakah. Al-intisabu qa'ima. Yang ketiga, tegak berdiri. Jadi sebelum takbir tegak akan do awak. Tanda kita semangat hendak sembahyang nih tuh, kada mengulir nih. Yang keempat, ayyu farrija baina qadamai, bahwa dia merenggangkan antara dua betisnya. Merenggangkan antara dua kakinya. Itu yang keempat. Nah, saapa ranggangnya? Nya asa ranggang aja dahulu. Itu sunat sudah. Kadang nang rapat kayak orang mengides lagi. Jadi betis itu jangan dirapatakan. Apakah ranggang itu nang kayak ini kah? Nah, jangan ini aja semuanya dibirangkan. Nah, siapa meranggangannya itu sunnah Nabi? Siapa? Ayyakuna qadra shibrin, bahwa adalah yang kelima sunatnya. Ini ranggang ini sunat yang keempat. Nang kelima, ayyakuna qadra shibrin, bahwa renggangnya itu sekedar sakilan. Renggangnya sekedar sakilan. Jadi sunnahnya itu sakilan aja. Kadang besampuk betis kawan. Tak karena kawan jauh, paksa birangkang kainan aja bukan jemaah. Apa itu tuh di aja berkitar kawan nih di orang aja. Jejak sama. Tiwas kawan berjauh sudah tetap merapatakan. Ini sakilan aja. Ayyakuna qadra shibrin, bahwa adalah renggang itu sekedar sakilan. Itu nang kelima sunnahnya. Yang keenam, an-nazar ila maudhi sujud, memandang ke tempat sujud. Memandang ke tempat sujud. Jadi sunat dalam sembahyang itu, ini sebelum takbir nih lagi sudah mata tuh cangang ke tempat sujud. Nah, tanda dan itu terus sampai salam. Maitih tempat sujud tuh. Jadi tanang mata nih, kadang kemana-mana menyerit, apalagi meliti ke atas ada itu bila mata nih kemana-mana hati umpat. Bila mata nih kemana-mana hati umpat. Karena sembahyang menyerit kawan dihiga. Nah, tanda kada husun itu. Jadi kiblat kita nih
tiga dalam sembahyang. Dada ke Ka'bah, mata ke sajadah, hati ke Allah. Mata ke sajadah, dada ke Ka'bah, hati kepada Allah. Itu kiblatnya sembahyang. An-nadharu ila maudhi sujud, memandang ke tempat sujud. Ini sunat. Kalau dada ke Ka'bah itu wajib. Dada ke Ka'bah itu wajib dalam sembahyang. Kalau mata memandang ke tempat sujud, itu sunat. Mulai belum takbir sampai salam, kita disuruh memandang ke sajadah aja. Sekira mata tuh fokus ke situ. Kecuali waktu nang illallah. Asyhadu an la ilaha illallah. Nah mata sakali dunya mengilar ke lain. Ketika illallah, mata mengilar ke jariji ketika isyarat kepada Allah. Selanjutnya kembali ke sajadah. Yang ketujuh, ayyudi man nazara ila maudhi sujud fi jami'i salatihi haitsu fataha ainaihi. Bahwa dia mengekalkan memandang ke tempat sujudnya pada seluruh sembahyangnya, haitsu fataha ainai, sekira-kira dia membuka dua matanya. Pokoknya bila mata ini terbuka, nang diitihinya hanya tempat sujud, kecuali illallah tadi. Nah, kecuali hal lagi, pokoknya lah sunat membuka mata. Dan nang diitihi tempat sujud dalam sembahyang. Kecuali bagi orang-orang, aku je bila membuka mata aku kada kawa husu. Bila membuka mata aku kada kawa husu. Apalagi sajadah bertulisan kimus macam-macam. Nah, kayak apa? Lalu berpajam. Bagi orang yang kayak itu, kalau memang alasan yang kayak itu, boleh berpajam. Bahkan bisa disunatkan kalau alasan menjaga hatinya. Pokoknya pada asalnya dahulu sunat memandang tempat sujud dan terus menerus memandang ke tempat sujud pada seluruh sembahyangnya. Itu yang ketujuh. Yang kedelapan, ithraqur ra'si qalila, menundukkan kepala sedikit. Ini belum takbir lagi, belum takbir. Nah, sudah berdiri tegak, mata ke sajadah, kan kayak apa hendak sembahyang tuh. Lawan tundukkan kepala. Karena kayak apa kita mahadap zat nang maha besar, mahadap zat nang maha agung, mahadap zat nang maha mulia. Nah, jadi kita rasakan haibah nang luar biasa. Ini kita menghadap Allah nah. Ini belum takbir lagi, belum. Tundukkan kepala sedikit. Tundukkan kepala sedikit. Ithraqur ra'si qalila. Menundukkan kepala sedikit. Menundukkan kepala sedikit. Jangan nang becagat mau menantang Allah Ta'ala tidak. Jangan. Yang kesembilan, as-siwaku, bersiwak. Karena apa? Karena bersiwak ini, ujar Nabi, laula an asyukka ala ummati la amartuhum bisiwak inda kulli salatin. Seandainya kada memberatkan atas umatku, aku wajibkan mereka bersiwak ketika hendak sembahyang. Karena siwak ini matharatun lil fam, mardhatun lirrab, mathradatun lisyaitan. Siwak ini apa? Matharatun lil fam, mensucikan mulut. Mardhatun lirrab, membikin reda Tuhan. Mathradatun lisyaitan, mengusir syaitan. Jadi nang pawaswisan amalakan siwak. Nah kayak apa siwaknya semalam? Nah, sesuaikan sunnah pulang ketika bersiwak tadi. Ikutinya kayak ini, caranya kayak apa? Nah, ya Allah 3 kali anyar dilalukan kala langitan. Kali anyar nang
keluar apa di bibir apa di ilat keluar. Itu untuk sekira pasih bebecaan. Nang kada pasih tak pasih juga sedikit. Punya ada pengaruhnya. Tapi jangan juga terlalu terlalu aja orang bersiwak aja terus. Apalagi dicium-cium siwaknya. Ada sunnah nih tuh. Imbah digusukakan ke muntong 2-3 hari kada bersikat gigi, dicium pulang siwaknya. Bisa siup seorang mencium. Kemudian lagi yustahabbu lirrajul ay yusalliya fi thawbain qamisin waridain au izarin wa sarawila. Disunatkan bagi laki-laki yang ke-10 bahwa dia sembahyang pada 2 pakaian. 2 pakaian nih gamis, selendang atau selawar. Tapi bersalawar pakai kita nih. Ini pakaian nah. Ada di dalam selawar ada 2 pakaian. Punya jangan sebuting lalakian tuh jangan salam berpakaian aja samantang boleh misalnya. Betapi aja inggit dada tapi berselawar kada, bakatuk kada, bebaju kada samantang boleh aja pang tapi kada beadab lawan Tuhan. Betapi bebaju kan 2 buting kalau betapi bebaju 2 buting pakaian. Jangan tapi wara. Bila tapi wara walaupun sah inggit dada misalnya betapi walaupun sah kalau tak beluloy. Nah. Atau begamis wara. Begamis berselawar kada, lalu ada kawan menjenguk mulai belakang. Berselawar, begamis itu berselawar juga. Apalagi gamis putih. Berdiri di parak lampun itu harus kelihatan mencungul. Jadi pakaian itu 2 pakaian. Itu gawian Rasulullah nih tuh. Ada nang pakaian salamber aja tuh. Kemudian yang ke-11, yang ke-12 insyaallah kita sambung. Mun sehari 10 berarti 300 sajalah. Habis saja tuh kayaknya. Al-Fatihah. Shiratal mustaqim, shiratal ladzina يا الله بها يا الله بها يا الله بحسن الخاتمة يا الله بها يا الله بها يا الله بحسن الخاتمة يا الله بها يا الله بها يا الله بحسن الخاتمة فيا أيها الراجل منه شفاعة صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله